Acha, taoh nini scooty kma mi hingmo le ma mphuh wo kma mi klái? Kmamo khe Sonibar hor ni being khorang khnaruh mi hing samo ni mote ong khe 11ta ni sa thangsa ha, 12ta ni, 11ta to 12ta ni bsing yo ha. 12ta ni bsing yo. Khe ada khe start khe ye jan jan bo to lama ktor ba hing khe, sasu khorang pho khnaruh wo, are ong pho gona lalai ya ha. Khe abo ongmo dei, jang no tinang thahmo, arpho jang tinang thah mi pho abo chung, are khe pho sisouhpai ya thanng thanng mi being kau bai khe are are hing le khna wo, arpho abo dei rao no le chung sa pho sasouhpai mai ya. Hing khe tini yo pho nrao no makchaih samo pho bo kau no nrao dei khe ye je nuhnai sinai tong khe, brao ni khupo, brao ni kau dei pho, the the noi aini je sakhlaimo abo no khna ye, nrao ni mkhu dei pho ba mane je nuhnai tong khe, nuhnai tong khe, sa ye khnari ni ongthou hing ye ma saphi mi se. Hing khe ta sabsuh sokma thanng la bo ni scooty bai la, tini bai khe sabroi-ma, sabroi hobroima la ye tini bai bo sal no la sing khe salba ma se klái ha. Scooty le kma jatma company ni? Ntorq. Ntorq. TVS, TVS Ntorq. Ma colour khe? Colour khe black bai bo sky colour khe ongmo ma. Blue ha. Blue. Ntorq blue colour ne? 125. 125. Hing khe scooty number le tong tong ni chung nung? Scooty number pho tong ou. Nung bahai dong? Bahai dong ou. Sa khnari di khe. TR02 H 9867. Acha. Khe nini antas wo le, mane spot nang mi khe ong thao thao? Aini antas wo le je sasu nungnai chánai phih hai khe ongnaima bo bisi bo khe drugs addict rao akhe rao pho ma chom se ha, mane brang no pho hing are khe hing ye le sure kau khe le samai ya. Acha, ata askal yo bai thabo dei khe chini area wo being skang le being being thing yo se khnao. Taoh khe chini bo Samam area Anando Hindi, Borsora Hindi, Gosiram Hindi, bisi ba Gosiram, Borsora, Anando Bazar, bodei khe ma bo khau khau nang toi hing khnao. Are ong mi nung joto bike phathar wo toinai, takhum khuhouh joto nai tongnai rao no le nung kau kma chu chaim chumo no de tong? Taoh ni bises kau khe ba no nangthaohmo se, mang mi hing khe sudur aimom ya, chung kunu sa le chinta to nang ou, kri ya nai pho nang sa ha. Mang mi hing khe bike do, je kunu somoi zaga lock khemo ma le lock le ta le bai ri mai ou, brouh ni thing yo technique baro ruh baro ruh ongmo ni bo panda wo. Aini je kmamo, aini pho nouh bai chalmo kunu akhe kau phung ya. Sam no bisi hing khe 30 meter rao nai. Aini nouh bai lama wo chalmo se. Asuh naima wo tingmo kma tong hing khe, nrao pho nrao ang di khe kma no, nrao pho chesta khe ruh di. Kma ya khosni skang wo kma thanng khe, mai thanngphi na pho no kaham khe pherao phai mai ya phung mai ou mo panda wo. Kruh kra ada khe khau pho thanngmai ou, ada khe number khaoh khe hong khe nini bo panda wo le theka klái mai ou. Taoh jara ang je kláimo, abo dei khe nrao pho ong wano ma hing kau. Ata nini mung khe? Aini mung khe Kansiram Reang. Ang no khe bsa mung khe Jarbion Phaing ya ou. Scooty le ro nchi de tnang tha? Ro nchi tnang tha scooty khe, ro wo tingmo. Bo Gosiram field samso ni ne? Boro tongmo kma tham. Tripura ni phathar wo thanng ye lekha stumchu ye tongnai rao bo ye bari khe kaukma kaham, khupor kaham tuibi ye phai ha Dyna Group of Institution, Bangalore. Abo khe kma hing ha hing khe Dyna Group of Institution, Bangalore admission la ni choung tongnai rao bo le admission fee free ong nai, rang khauha pho rinai nang ya khe admission lamai nai free khe ye. Hostel fee maha souh talboi 4000 saisi broi, are khe ba 4000 talboi ma ri nai, abo ni khui ye maha pho ma ri ya ong nai. College ni fee pho government scholarship bai no ong nai. Limited seat class 10 pass bai class 12 pass rao ni baoh ye. Bo Dyna Group of Institution Bangalore wo course tongmo rao khe GNM Nursing, BSc Nursing, PBB na SC, MSc, Paramedical, Pharmacy, Management Course, BBA, BCA, BCom and MBA session 2025 ni baoh ye. Je boro admission lamchu ye tongnai rao le kma no naising tong, takhum pho rao screen wo nuhmo number bai khe krunglai mai nai. Number ong ha 9233706879.